Ok, nyob zoo nawb, nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Xws li tias hnub no ces tuaj ntais pob kws nawb. Ntais peb cov pob kws nawb, ntshab ntshab ces teb muaj muab pob zeb no no ces ua pob kws tsis tshua zoo no yom. Pob kws tsis tshua zoo pes tsawg thiab ces pob kws ces teb ntshab ntshab ces qaug tag li no nawb. Qaug tag huv tib si li no lawm nawb. Fab nroj ntsuab xiab no, fab nroj ntsuab xiab li qhov nej ib tsoom phooj ywg cov saib thiab cov caum kuv thaum pib tuaj txog rau lub sij hawm no na yom. Pob kws ces fab fab li no xwb nawb. Ua hauj lwm ntau ntau thiab ces tsis khoom tuaj luaj nawb tsoom phooj ywg sawv daws. Fab fab li no ces lam muab sau mus kom tag xwb, ces lwm xyoo mam li rov qab tuaj dua nawb. Tej no ces ntshab ntshab ces ho pauv pob kws dam tag li no ne. Tom no ces yog kwj ha xwb nawb. Qhov ntawm no ces tej no ces puav leej yog kwj ha xwb ne yog ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tej no ces kuv niaj hnub thaij, kuv twb thaij thaij rau tsoom phooj ywg peb sawv daws pom rau cov video tag los thiab ne yom. Tej no ces nej tsoom phooj ywg sawv daws yeej pom pom lawm nawb, peb tej teb chaws ces zoo li no xwb nawb, ua nplej pob kws los tsis tshua zoo pes tsawg thiab ces xau los ces ib daim ib yam li peb daim no ces xau tau tsawg kawg nkaus na. Fab fab thiab tej no ces hav zoov no ces muaj muaj nas tsuag thiab nas noj pob kws li ces nas muab pob kws tej noj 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 tag ib txhia nawb tej no. Muaj nas tsuag coob kawg nkaus li nawb, ua pob kws li no na. Kuv tej hav ntoo no ces ntshab li ntshab xwb nawb. Tej no mas ntshab kawg nkaus li nawb, tus tej hav ntoo no na. Tim caj nyob rau tim no nawb, tim lub hav ntoo, cov ntoo kaj kaj tim nawb, cov tim no ces yog toj pob xwb nawb, toj pob los ti nkaus cov tim cov tsawb no, cov tsawb. Toj pob liab ploog rau tim lawm. Tej no ua nplej thiab ua pob kws los tsis tshua zoo thiab ces xau tau ces twb xau tau tsawg tsawg xwb na, tsis tau ntau li na yom. Peb nyuam qhuav tuaj ntais ib nyuag tav su no xwb na. Peb tuaj tsheb thaum 8 moos peb nyuam tuaj ntais ne, tsam no nyuam qhuav 10 moos xwb na, 2 tev txoos xwb, 2 xuab moos xwb. Ces tsis tau hais tias ib tav su thiab ne yog ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tej no ces ua nplej ces yeej tsis zoo na, thiaj muab cog pob kws li no. Cog pob kws seb nws puas zoo no los nws kuj tsis tshua zoo thiab ne. Pob kws ces ib tsob yam li no ces, ib tsob li no ces muaj peb tug plaub tug pob kws ces nyuam qhuav ntais tau peb lub pob kws li ntawd xwb na yom. Tsis muaj pob li na. Ces Pob kws yuag yuag tag nrho ces tsis muaj pob li na yom tsoom phooj ywg sawv daws. Ces lub sij hawm no kuv los ntsib peb tsoom phooj ywg sawv daws li no xwb nawb, muaj lub sij hawm peb mam rov qab sib ntsib dua na yom. Thov nej ib tsoom phooj ywg sawv daws ho pab txhawb nqa rau kuv thiab nawb. Ua nej ib tsoom phooj ywg sawv daws tsaug. Nyob zoo nej sawv daws nawb.